Unwaith bu yma aelwyd, a'i llond o sŵn trafod a chwerthin. Pan ddeuai anfarwolion y pridd o wythnos i wythnos i fwrw i llinyn mesur ar bregethwyr y Sul ac i ddatgymalu'r neges. Dyma San Steffan y Fro a Senedd llawr gwlad. Trafod yr organ fach a'i brest dragwyddol gaeth wrth wasgu'r niwl ar gopa Bryn Nebo. Trafod tynnu ystodau, sathru a thacluso aelogydd. Garfa a chladdu tatws yn y cwtsh petryal. Dynion y pridd yn ymgasglu ar lawr dyrnu'r pethe, a threiddgarwch yr eryr ac ysbryd y golomen. I lleisiau mor arw a rhisgil. a'i dwylo'n geincie i gyd. Minnau'n gwrando ar gwsmeriaid brith yn llusgo'u hysbail at wrych yr ardd, cyn claddu yr esgyrn tan yr oedfa nesa. Bellach, nid oes yma aelwyd, dim trafodaethau a thynnu coes, dim WEA na chymdeithas, a dim llawr dyrnu. Na, does yna ddim byd. Daeth Tesco, Asda, Morrisons a'i tebyg i gau'r drws yn glep a rhoi clo ar bob min.